Yma nawr, dy presenoldeb di, a ddolar di, a ddolar di. Yma nawr, yn gweithio yno fi, a ddolar di, a ddolar di. Rwyt ti'n creu llwybrau, cadw adunedau, gŵr y gweithiau, golau'n yswyrgwr, fynyw, dyna pwy wyt ti. Rwyt ti'n creu llwybrau, cadw adunedau, gŵr y gweithiau, golau'n yswyrgwr, fynyw, dyna pwy wyt ti. Yma nawr, dy gyffyrddiad di, a ddolar di, a ddolar di. Yma nawr, iachau calonnau ni, a ddolar di, a ddolar di. Yma nawr, ti'n newid mywyd i, a ddolar di, a ddolar di. Yma nawr, yn pyr o'n nghalon fi, a ddolar di, a ddolar di. A rwyt ti'n creu llwybrau, cadw addunedau, gŵr y gwirthiau, golau'n y twygwch, fynyw, dyna pwy wyt ti. Rwyt ti'n creu llwybrau, cadw addunedau, gŵr y gwirthiau, golau'n y twygwch, fynyw, dyna pwy wyt ti. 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 Yeah. Diolch i ti, Oli. Diolch i ti. Fy ngol y diffygiol, ti'n brwydro. Fy ngol y diffygiol, ti'n brwydro. Fy ffydd sydd yn siglo, ti'n brwydro. Dros ni, ti'n brwydro'n ddiddiwedd. Dros ni, ti'n brwydro'n ddiddiwedd. Fy ngol y diffygiol, ti'n brwydro. Fy ffydd sydd yn siglo, ti'n brwydro. Dros ni, ti'n brwydro'n ddiddiwedd. Dros ni, ti'n brwydro'n ddiddiwedd. Fy ngolwg diffygiol, ti'n brwydro. Fy ffydd sydd yn siglo, ti'n brwydro. Dros ni, ti'n brwydro'n ddiddiwedd. Dros ni, ti'n brwydro'n ddiddiwedd. Fy ngolwg diffygiol, ti'n brwydro. Fy ffydd sydd yn siglo, ti'n brwydro. Dros ni, ti'n brwydro'n ddiddiwedd. Dros ni, ti'n brwydro'n ddiddiwedd. Creu llwybrau, cadw addunedau, gŵr y gwirthiau, golau'n yswygwch, fynyw, dyna pwy wyt ti. Rwyt ti'n creu llwybrau, cadw addunedau, gŵr y gwirthiau, golau'n yswygwch, fynyw, dyna pwy wyt ti. Dyna pwy wyt ti.
Bore da. Bore da I bawb sydd yn stafell. Bore da I bawb sydd yn gwylio adre. Bore daws I bawb sy'n gwisgo Wellingtons a pobl sydd ddim. Neis gweld pawb yma. Croeso I chi. Mae'n neis bod yma. Croeso I ffrindiau yn ôl o wlad bell. Neis gweld y McCains. Hyfryd eich gweld chi. Dyn ni'n mynd I addoli gyda'n gilydd bore yma. Dyn ni'n mynd I wrando ar air Duw. Dyn ni'n mynd I ganu. Dyn ni'n mynd I ddysgu gyda'n gilydd. Nawr, dyn ni wedi bod yn y gyfres yma yn do cyfarfod Crist profi'r wefr. A'r wefr I ni nawr wrth gwrs yw bod Crist yn medru byw yno ni. A ni jyst eisiau darllen yr adnod yma o Colosiaid ddaw I fyny ar y sgrin gobeithio. A ni, iawn, gret. Colosiaid 1, adnod 27. Mae Duw wedi dangos fod y dirgelwch ffantastig yma ar gyfer pobl o bob cenedl. Y dirgelwch ydy bod y Meseia yn byw yno chi. A dyna'r hyder sydd gyno chi. Cewch chi ran yn y pethau gwych sydd I ddod. Y dirgelwch ydy bod y Meseia yn byw yno chi. Dewch I ni godi a dewch I ni ganu, nid my fi, ond Crist yno fi. Down
y fi, ond Crist yno fi. Nid my fi, ond Crist yno fi. Wel, da ni newydd ganu am gymaint o bethau. Cymaint o bethau sgynnon ni fod yn ddiolchgar iddo fe. So dewch i ni addoli. Beth addolaf am calon ar dân. Beth addolaf wrth gwrs, pan dyn ni'n addoli, dyn ni'n just yn addoli ar yn pen yn hunain. Dyn ni'n addoli fel yma, fel cynulleidfa. Dyn ni'n addoli efo pobl ddiw ym mhob man ac yn rhagwyddoldeb. So dyn ni am ganu can newydd, bythol fawr. Bythol fawr. Rwy
Wel, helo bawb. Mae'n braf iawn bod nôl yma, bore yma, gyda chi, ar ôl chydig wythnosau o Covid distraction. Ond mae'n hyfryd bod nôl yma, neis gweld ffrindiau hen a newydd yma, bore yma. Croeso i ffrindiau sy'n troi mewn yn ymweld ar ardal hefyd. Mae'n hyfryd cael chi yma. Jyst chydig o gyhoeddiadau cyn i ni gario ymlaen bore yma. I ddechrau, da ni yn cydymdeimlo gyda Robin ac Ann a'i teuluoedd. Robin wedi colli ei fam ddoe. Rhai o'ch chi hefyd yn adnabod Angharad Trefor, un o drefnwyr llanw am flynyddoedd Angharad yn chwaer ienyd sydd wedi yn gadael ni. Felly, da ni yn cydymdeimlo'n fawr gyda'r teulu. Gewn ni jyst blygu pen i ddal y teulu annwyl yma yn y gweddia bore yma. O Dduw Dad, da ni yn cyflwyno Robin ac Ann a'i teuluoedd yn annwyl iawn i ti bore yma. O Dduw Dad, da ni'n diolch am yr heddwch tragwyddol sydd yn amgylchynu ni mewn munudau anodd. A da ni'n gofyn i'r gwirionedd yna fod yn real yn eu profiad nhw yr wythnos yma. O Dduw Dad, ti yw yr iachawr, ti yw y cysurwr. A da ni'n gofyn i hynna fod yn brofiad real i'r teulu yma wythnos yma. Amen. Amen. Un cyhoeddiad arall, unwaith y flwyddyn mae Eglwysi Caernarfon yn cael be maen nhw'n galw'n sil cymdeithas, sef sil le mae yna ffocws yn cael ei roi i rhyw elusen lleol, a mae yna oedfa heno ar Zoom am 4:05 sil cymdeithas, a'r elusen lleol sy'n cael sylw eleni ydy gyda. Felly mae hwnna ar Zoom am 4:05 heno. Os ydych chi ar y mailing list, byddwch chi wedi cael link i'r Zoom os ydych chi eisiau ymuno, neu na i roi link ar Facebook pnawn yma hefyd i chi sydd eisiau tiwnio mewn. So mae croeso i chi ymuno yn hwnna. On that note, os nad ydych chi ar yr rhestr e-bost ac eisiau bod, ewch ar yn gwefan ni i adio eich enw, neu mae yna copies caled o'r cylchlythyr diweddara i bawb gael ar y ffordd allan. Jyst fel bod pawb yn gwybod beth sy'n digwydd. Un peth arbennig i roed yn y dyddiadur, mewn chydig wythnosau ar Mawrth yr 20fed, mae yna groes y cynnes i bobl aros ymlaen yma ar ôl oedfa'r bore i ni gael picnic ag amser o gymdeithas efo'n gilydd. So, os ydych chi yn gallu dod, sa hwnna yn hyfryd i ni gael amser efo'n gilydd. A hefyd, fel chi'n gweld, mae'r coffi yn ôl. So, croeso i bawb aros am goffi a sgwrs ar y diwedd. So, dwi'n meddwl, dyna ni, cyn bod y plant yn mynd lawr grisiau. Felly, blant. Dwi'n meddwl, Sew sy'n arwain gweld plant bore yma. Haia Sew, ti'n iawn? Da chi'n mynd i gael amser da, fi'n meddwl. So, amen. Peidiwch poeni, dwi wedi cael negative test. Gret. Wel, fel o'n i'n dweud, mae yn hyfryd bod nôl efo chi bore yma ar ôl chydig wythnosau annisgwyl o fod i ffwrdd. Fel mae'n digwydd, o'n i'n mynd i fod i ffwrdd chydig bach anyway, achos gyda ni rhywfaint o wyliau wedi bwcio. Ond o'n i ddim yn planio bod i ffwrdd am bron mis cyfan. Ond dyna ni, da ni nôl ar yn traed, pawb yn iawn, pawb yn negyddol yn tu ni. Mae'n ffynnu, oedd pobl yn danfon neges i'n gofyn sut wyt ti erbyn hyn, a o'n i'n dweud dal yn positif. A oedd pobl ddim yn siŵr os o'n i'n siarad am fel fy agwedd i neu canlyniad y prawf.
ond oedd y ddau yn wir. Oedd y ddyddiau lle oedd fy agwedd yn positif, ond oedd y prawf hefyd yn anffodus dal yn positif. So, mae hwnna, dwi'n siŵr bod yna bregaeth fyna ynglyn â sut mae geiriau'n gallu golygu pethau gwahanol mewn gwahanol gyd-destun. Ond be bynnag, mae yn fraint cael ailafel yn y gyfres, da chi wedi bod yn cario ymlaen i edrych arno fe tra bod ni bant, sef cyfarfod Crist a profi y wefr. Da ni wedi bod yn edrych ar wahanol hanesion o bobl yn cael encounters efo Iesu, a da ni hefyd wedi bod yn ystyried, wel, be mae hwn yn dysgu i ni ynglyn ar alwad ar fraint da ni'n cael hefyd i gyfarfod yr un Crist. A bore yma, da ni'n edrych ar hanes pwysig iawn, sef gŵr o'r enw Nicodemus yn cyfarfod Iesu. Ac o'r hanes yma, da ni'n cael yr syniad Cristnogol pwysig ynglyn â cael eich ail eni. Syniad yma yn un o syniadau mwyaf canolog falle y ffydd Gristnogol, ond mae hefyd falle yn un o'r syniadau sydd weithiau yn cael eu camddeall, a weithiau mae pobl yn dod i'r conclusions anghywir, a falle bod y weithiau yn rhywbeth sy'n achosi Cristnogion falle i rwygo a gweld pethau chydig bach yn wahanol. Ond bore yma, da ni'n mynd i bwyso mewn i'r hanes yma, a da ni heddiw gobeithio mynd i weld be mae hwn yn siarad gyda ni bore yma ynglyn ag ail enedigaeth. So, ymunwch gyda fi wrth i ni ddarllen Ioan, pennod 3, adnodau 1 i 15. Un noson ar ôl iddi dywyllu, daeth un o'r arweinwyr Iddewig at Iesu. Pharisead o'r enw Nicodemus oedd y dyn. Meddai wrth Iesu, Rabai, dyn ni'n gwybod y fod i'n athro wedi anfon gan Dduw i'n dysgu ni. Mae'r gwirthiau rwyt ti'n ei gwneud yn profi fod Duw gyda ti. Dyma Iesu'n ymateb drwy ddweud hyn wrtho. Cred di fi. All neb weld Duw'n teyrnasu heb fod wedi cael ei eni o ddichod. Wel, sut gall unrhyw un gael ei eni pan mae'n oedolyn, gyfynodd Nicodemus. Allan nhw'n sicr ddim mynd i mewn i'r groth am yr ail waith i gael ei geni felly. Atebodd Iesu, cred i fi, all neb brofi Duw'n teyrnasu heb fod wedi cael ei eni drwy ddŵr a drwy'r ysbryd. Mae'r corff dynol yn rhoi genedigaeth i berson dynol, ond yr ysbryd sy'n rhoi genedigaeth ysbrydol. Dyle ti ddim syni wrth i mi ddweud, rhaid i chi gael eich geni o ddichod. Mae'r gwynt yn chwythu bob cyfeiriad, ti'n clywed ei sŵn, ond ti ddim yn gallu dweud o ble mae'n dod nac i ble mae'n mynd. Felly mae hi hefyd, gyda phawb sydd wedi ei geni drwy'r ysbryd. Sut mae hyn yn gallu digwydd, gyfynodd Nicodemus? Dyma ti, meddai Iesu, yr athro parchus yng ngolwg pobl Israel, a ti ddim yn deall. Cred i fi, dyn ni'n siarad am beth dyn ni'n ei wybod, ac yn dweud am beth dyn ni'n ei weld, ond dych chi ddim yn ein credu ni. Os dwi wedi siarad ych chi am bethau sy'n digwydd ar y ddeiar, a dych chi ddim yn credu, sut y byddwch chi'n credu os gwna i siarad am bethau'r byd nefol? Does neb wedi bod i'r nefoedd, a fi, mab y dyn, ydy'r unig un sydd wedi dod o'r nefoedd. Cododd Moses wneud yr bres a'r bolyn yn yr anialwch. Bydda i, mab y dyn, yn cael fy nghodi yr un fath. Bydd pawb sy'n credu yno fi yn cael bywyd tragwyddol. Amen. Hanes pwerus yn dydy, darn hyfryd o'r Beibl i ni gnoi cil arno fe bore yma. Nawr, y peth cyntaf dwi eisiau ni sylwi arno fe ydy'r setting. Yn yr adnod cyntaf, i ni'n gweld bod y digwyddiad yma, sgwrs yma rhwng Iesu a Nicodemus, yn digwydd fi nos. Mae'n deud un noson ar ôl iddi dywyllu, daeth un o'r arweinwyr Iddewig at Iesu. Felly, dydy hwn ddim yn sgwrs gyhoeddus
o flaen tyrfa yng Nghwrt y Deml neu allan ar y stryd. Ond yn hytrach, mae Nicodemus, y Pharisead, yn sleifio i weld Iesu fi'n nos mwyn bwrw i fol a gofyn i gwestiynau. A mae yna link, dwi'n meddwl, rhwng y ffaith bod Nicodemus yn Pharisead a'r ffaith bod e wedi gorfod sleifio fi nos i gael y sgwrs yma efo Iesu. Oherwydd, fel Pharisead, oedd Nicodemus fod yn ddyn oedd yn gwybod yr atebion i gyd. Y Pharisead oedd y bobl oedd yn gofyn cwestiynau i bobl eraill, nid yn bobl oedd fel arfer gyda cwestiynau i hunain. Felly, yn y gymdeithas Iddewig, y Phariseaid oedd y bobl bwysig. Nhw oedd yr experts yn y gyfraith. Nhw oedd yr experts yn y cyfreithiau crefyddol. Ond eto, oedd Nicodemus fan hyn yn gwybod bod ddim ganddo fe'r atebion i gyd. Ac mewn gwirionedd, oedd ganddo fe gwestiynau. Ond oherwydd pwy oedd e, oherwydd ei statws e, oherwydd ei rôl e fel Pharisead, doedd e methu jyst gofyn i Iesu flaen pawb, ond hytrach oedd rhaid iddo sleifio fi nos i gael y sgwrs yma efo Iesu. Felly, be dwi'n trio cael ni weld fan hyn yw fod Nicodemus, achos bod e'n dyn o statws, yn dyn pwerus, yn dyn oedd pobl yn edrych fyny at y fam am yr atebion, ond eto ganddo fe gwestiynau, mae e'n dangos vulnerability mawr fan hyn drwy fynd i chwilio am Iesu fi nos i ofyn i gwestiynau. Mae Nicodemus fan hyn yn cymryd risg. Mae e'n camu allan o'i comfort zone mwyn cyfarfod Crist achos bod e'n eisiau profi y wefr. A dwi'n meddwl mae'r wers gyntaf mae'r hanes yma'n dysgu i ni bore yma ydy hynna. Sef, os ydyn ni o ddifri ynglyn â cael yn ailenni, cyfarfod Crist a profi i wefr, falle bod angen i ni gymryd risg. Falle bod angen i ni gamu allan o rwle le da ni'n gyfforddus mwyn mynd i rwle anghyfarwydd. Yn y deml, yn y Sanhedrin, yn pethau y cyfreithiau crefyddol, bydde Nicodemus fel Pharisead yn gyfforddus, ond oedd e'n fodlon camu allan o be oedd yn gyfforddus efo mwyn gofyn i gwestiynau a cael cyfle i gyfarfod Crist. Tybed ydyn ni yn fodlon neu'r un peth? Ydyn ni'n fodlon camu allan o le da ni'n gyfforddus yn bywyd yn gyffredinol a felly hyd yn oed yn gyfforddus yn bywyd crefyddol mwyn cael yn gwefreiddio eto gan Iesu a'i ras a'i gariad. Oedd y Phariseaid yn bobl oedd yn meddwl bod nhw'n gwybod yr atebion i gyd. Ond oedd Nicodemus falle'n gweld bod e ddim yn gwybod sut mae gofyn y cwestiynau. Oedd nhw falle wedi gweld crefydd fel fformiwla gyfreithiol yn hytrach na taith i ddirgelwch a rhyfeddod. Oedd nhw yn gweld crefydd fel rhywbeth i'w amddiffyn a'i gadw dan glo yn hytrach na drws oedd angen cael i chwalu ar agor. Nawr tybed, yda ni weithiau yn gallu bod fel y Phariseaid? Na i ateb y cwestiwn yna drwy stori bersonol. Rhag i chi weld bod fi'n barnu chi. Wrth edrych nôl ar gyfnod o fy mywyd i, wrth edrych nôl ar fy nhaith ffydd i, dwi'n gwrido a dwi'n cyffesu bore yma fod yna mwy nag ychydig o ysbryd y Pharisead wedi nodweddu fy nghristnogaeth i. Oedd yna gyfnod pan o'n i yn neidio ar bob cyfle i ddadle o blaid y ffydd, sylwch dadle o blaid y ffydd, amddiffyn y ffydd mewn sgyrsiau preifat a cyhoeddus.
A dwi'n gallu meddwl am 2 dro, oedd na fwy na 2 dro, a chi feddwl am 2 dro yn arbennig, chi os dwi'n onest ac yn edrych nôl, o'n i'n cario ysbryd y Pharisead, nid ysbryd Crist. Y tro cyntaf sy'n dod i'n meddwl i oedd pan o'n i eitha ifanc, pan o'n i dal yn ysgol. Ac o'n i yn teimlo rhyw alwad i amddiffyn awdurdod y Beibl. Nawr, ynddo fe ei hun, mae hwnna rhywbeth da, tyfod? Da ni'n credu yn awdurdod y Beibl a mae'n bwysig amddiffyn y Beibl. Ond chi'n bod weithiau, da chi'n gallu gwneud y peth iawn yn yr ysbryd anghywir. Dwi'n gwybod os da chi wedi profi hynna. Ac oedd yna gyfnod o fy nhaith ffydd i, lle o'n i falle, on balance, o'n i falle yn wneud y peth iawn, ond o'n i sicr ddim yn wneud yn yr ysbryd cywir. O'n i'n wneud yn ysbryd y Pharisead, nid yn ysbryd Crist. A dwi'n cofio yn y cyfnod yma, pan o'n i'n teimlo galwad i amddiffyn awdurdod y Beibl, ges i gyfnod o brynu y llyfrau fel fake scientific books. Beth di'r gair? Pseudo-scientific. Pseudo-scientific, diolch Lowry. Chi'n deud bod fi'n dyslexic a ddim yn siarad lot o Saesneg. Basically fel y fake scientific books yma, ti'n gwybod. Oedd e'n trio fel plygu gwyddoniaeth i ffitio mewn efo'r Beibl. A dwi'n cofio meddwl yn naif iawn, wel, taswn i ond yn gallu perswadio fy ffrindiau yn ysgol fod Genesis 1 a 2 yn i'w deall yn llythrenol, yna fysa nhw bownd o gredu'r Beibl i gyd wedyn. Os na i just ennill yr argument yna fyddai di ennill yr holl argument wedyn. Taswn ni ond yn gallu esbonio i fy ffrindiau allan o'r Beibl be nath ddigwydd i'r Diplodorus a'r T-Rex yna fysa nhw siŵr o ddod i capel efo fi di Sul nesaf. Dwi'n hiwmor o chydig bach fel hyn. Ond dyna oedd y thought process o'n i'n mynd trwy ddo. O'n i'n meddwl, taswn ni ond yn ennill yr argument fysa pobl wedyn yn dod i gredu yn Iesu. Mae'n chybod be? Oedd evangelism strategy fi, surprise, surprise, ddim yn llwyddiannus. Mae so law nes i ddod i weld bod penodau cyntaf Genesis ynglyn â'r pwy a'r pam yn fwy na'r pryd a'r sut. A dwi'n edifar hyd heddiw bod fy agwedd calon ni ar y pryd wedi bod yn rwystyr i bobl wel Iesu yn fwy nag oedd e'n help. O'n i'n cario mwy o ysbryd y Pharisead nag o ysbryd Crist. So hwnna'n un cyfnod o fy mywyd i. Dwi'n edrych nôl arno ac yn edifarhau amdano fe. Oedd yr ail ddigwyddiad, nath hwn digwydd tua 15 mlynedd yn ôl pan o'n i yn student. A dwi'n cofio darllen y cylchgrawn Golwg. Golwg yn cylchgrawn Cymraeg sy'n cael ei cyhoeddi pob wythnos. A fe gyhoeddodd y vicar a'r dramodydd Ale Jones Williams erthygl yn Golwg, neu oedd e'n erthygl amdano fe neu rhywbeth, neu cyfweliad gyda fe. Ac yn yr erthygl yma, oedd Ale Jones Williams, oedd e'n gwadu rhai pethau o'n i'n ystyried yn gwbl ganolog i'r ffydd Gristnogol. Ac o'n ni yn ddigon i feddwl mod i fyfyriwr ifanc, tamboeth, bod genna i hawl i sgwennu llythyr mewn i Golwg yn esbonio i'r byd sut oedd Ale Jones Williams yn hollol wrong. A fe nath Golwg gyhoeddi y llythyr yma. Ac o'n ni yn meddwl, waw, I have made it. Fi ydy'r peth gorau yn y Cristnogaeth Cymraeg di gweld ers William Morgan. O'n i'n disgwyl i'r ymddiriedolaeth genedlaethol ddanfon a chweddi tŷ mawr Wybernant i fi. O'n i'n barod i symud mewn. Rhai misoedd wedyn, nes i ffeindio'n hunan lawr yn Llanelli, yn cymryd rhan mewn rhaglen drafodaeth ar y teledu.
A heb o fi'n gwybod, pwy arall oedd yn cymryd rhan ar y rhaglen yma, oedd neb llai nag Aled Jones Williams. Ac ar y noson, eto yn llawn o fy malchder ysbrydol, nes i just ysgoi Aled. Nes i roi rhyw fath o evangelical snub iddo fe. O'n i'n meddwl mai dyna o'n i fod wneud. O'n i'n meddwl bod fi fod torri fy hun i ffwrdd o bobl o'n i ddim yn cytuno gyda. O'n i'n meddwl mai dyna oedd sefyll dros y gwirionedd. Ond wedyn, y bore wedyn, yn y Stradi Park Hotel, lle oedd y cwmni teledu wedi rhoi ni i aros, neis iawn, by the way. Pwy gerddo mewn i'r stafell frecwast? Ond Aled Jones Williams. Ac oedd e'n chwilio am lift nôl i'r gogledd. Ac o'n i, just yn bita fy'n host, yn ignorio'r conversation yma oedd yn digwydd draw fan hyn. A rhywun dweud, mae Rhys yn gyrru trwy Porthmadog. Aled, gall ni fynd efo Rhys. A wedyn dyna lle o'n i yn wynebu taith 4 awr yn y car, gyda'r dyn yma, o'n i wedi bod yn slandro'n gyhoeddus yn golwg. Ond chi fod be? Fe gaethon ni 4 awr difyr a braf iawn gyda'n gilydd. Mai fi oedd yr union gredwr, mai fi oedd yn credu'r pethau cywir i gyd, fi oedd yn credu'r athrawiaethau cywir a'r syniadau cywir, Aled oedd yn dangos tosturi a gras. A nath hwnna argraff ddofn arno fi. Nath e wneud i fi sylwi fod bod yn Gristion yn fwy na jyst credu y pethau cywir. Bod e hefyd ynglyn â cario ysbryd Crist. I ddeud y gwir, bod e fwy yn wneud y cario ysbryd Crist na credu syniadau cywir. Mae credu syniadau cywir yn bwysig. Peidiwch cael fi'n wrong. Dyna pam dwi wedi dechrau cael ni adrodd y credo apostolaidd pan da ni'n dathlu'r cymyn ac yn y blaen. Mae credu pethau cywir yn bwysig. Ond os da ni just yn credu'r pethau cywir, heb hefyd cerdded yn ysbryd Crist, yna da ni yr un mor wael a'r Phariseaid. Hyd heddiw, dwi dal yn anghytuno gyda Aled ar bethau pwysig ynglyn â'r ffydd Gristnogol. Ond y diwrnod yna, nes i sylweddoli hefyd bod angen i fi gael fy ail-enni. Os chi'n deall beth sydd gyda fi. O'n i wedi cael fy ail-enni pan o'n i'n iau, pan ddes i gredu yn Iesu am y tro cyntaf. Ond oedd dal gwaith gan Dduw i wneud yno fi. O'n i angen cael fy ail-enni. A dyna erbyn hyn sut ydw i yn deall be mae'r Beibl yn dweud ynglyn â ail-enni. Oes, mae yna bwynt lle mae rhywun yn cael ei ail-enni am y tro cyntaf, pan mae rhywun yn troi at Iesu am y tro cyntaf, yn credu, yn derbyn y gras a'r cariad am y tro cyntaf. Ond da ni falle wedi gwneud y camgymeriad o feddwl bod y busnes yma ail-enni just yn one-off event y mywyd y Cristion. Mae Iesu yn galw ni, nid i gael one-off event, mae'n galw ni fod yn ddisgyblion. A mae hwnna yn daith sy'n digwydd trwy yn bywyd ni. Mae Duw yn galw arno ni gael yn ail-enni yn barhaus. Mae fe'n galw ni i gael yn ail-enni. Mae'n galw ni i gael yn ail-enni yn barhaus wrth i ni dyfu fel disgyblion iddo fe. Nes i ddod i weld wrth i fi gael fy ail-enni, mae nid ffydd i ddadlau drosti yw Cristnogaeth, ond bywyd newydd i dystio amdani. A mae Dennis yn aml yn deitha ni bod yna wahaniaeth pwysig iawn rhwng dadlau a tystio. Mae dadlau ynglyn ag arguments. Mae tystio ynglyn â rhoi tystiolaeth am be mae Duw wedi wneud yn eich bywyd chi. Ac oedd yna gyfnod yn fy mywyd i le o'n i'n dadlau o blaid y ffydd. Ond dwi'n gobeithio nawr trwy ras mod i'n gwneud mwy o dystio. Siarad am be mae Duw wedi wneud yn fy mywyd.
A Brian Zand yn dweud yn ei lyfr diweddara, a person with an experience is never at the mercy of a person with an argument. Mae hwnna'n bwerus ac yn wir yn dydy. Fel Nicodemus, o'n ni yn gwybod yr atebion i gyd ers yn ifanc. Oedd yn argument sy'n well rehearsed. Ond o'n i dim ond wedi dechrau gweld fod tyfu fel disgybl ynglyn â reslo efo'r cwestiynau hefyd a pwyso mewn i brofi cariad Crist yn ogystal â gwybod yr atebion i'r cwestiynau am Iesu. Mae bod yn Gristion ynglyn â cael eich ailenni ydy, ond mae ynglyn â cael eich ailenni yn barhaus hefyd. Mae Iesu'n dweud yn adnod 3, cred i fi, ac neb weld teyrnas Iesu heb fod wedi cael ei eni o ddichod neu cael eich ailenni. Adnod 5 wedyn mae Iesu'n dweud, ac neb brofi diwn teyrnasu heb fod wedi cael ei eni drwy ddŵr a drwy'r ysbryd. Mae'r syniad yma o gael yn ailenni yn ganolog i'r ffydd Gristnogol. Ond fel o'n i'n dweud ar y dechrau, mae e hefyd yn rhywbeth sy'n gallu cael ei gam ddeall. A reswm pam fod y busnes o gael yn ailenni yn cael ei gam ddeall yw oherwydd weithiau, da ni'n rhoi yr holl bwyslais ar y profiad yn hytrach na pwy sy'n rhoi y profiad. Bod ni'n rhoi y pwyslais ar y profiad yn hytrach na gwrthrych y profiad. Hynny yw, da ni falle yn disgwyl bod pawb yn cael yr union rhan profiad a ni. Chybod? Neu falle bod ni yn chwynychu profiad rhywun arall. Nawr, holl bwynt profiad yw bod yn bersonol i'r person yna. Be sy'n bwysig yw nid y profiad ei hun, ond yn beth ac ymhwy mae'r profiad. Felly, pan mae rhywun yn dod ato fi efo profiad o Iesu, dwi ddim yn mesur profiad y person yna yn ôl fy mhrofiadau i, yn hytrach dwi yn gofyn ydy'r profiad yna'n rhywbeth o Iesu. A dyna yw'r peth pwysig, a mae hwnna yn bwysig iawn. A da ni fel Cristnogion ddim wastad wedi cael hwnna yn iawn, na dan. Da ni wastad yn tueddu fesur profiadau pobl yn ôl yn profiadau ni. Ac os da ni methu prosesu neu relatio y profiad mae rhywun arall wedi cael yn ôl yn profiadau ni, yna da ni falle mynd yn amheus. Da ni falle yn ffydd y person yna hyd yn oed. Ond nid y profiad sy'n bwysig, ond yn pwy mae'r profiad yna, sef os yw yn brofiad real yn Iesu. A dyna mewn ffordd mae Iesu yn dweud yn adnod 8. Mae Iesu yn adnod 8 yn dweud, mae'r gwynt yn chwythu i bob cyfeiriad. Ti'n clywed ei sŵn, ond ti ddim yn gallu dweud o ble mae'n dod, nac i ble mae'n mynd. Felly mae hi hefyd gyda pawb sydd wedi geni drwy'r ysbryd. Nawr, be dwi'n meddwl mae Iesu'n dweud yn yr adnod yma, yw mae'n rhybuddio ni beidio bod yn rhy descriptif nag yn rhy fformulaic yn dealltwriaeth o be ydy ail-eni. Dyna mae'n dweud yn dydi, mae'r gwynt yn chwythu i bob cyfeiriad. Hynny yw nid cyfeiriad y gwynt sy'n bwysig, ond be sydd tu ôl y gwynt. Chi'n deall be sydd gyda fi? Be sy'n cyfri yw yn be ac ymhwy mae rhywun yn cael profiad. Ni'n cael yn gwahodd i brofi ailenedigaeth wrth gredu cyfarfod ac ymddiried yn y Duw anweledig sydd wedi dod yn weledig i ni yn Iesu Grist. Adnod 13 yn dweud, does neb wedi bod i'r nefoedd, a fi mab y dyn ydy'r unig un sydd wedi dod o'r nefoedd. Hynny yw, gan bod Iesu wedi dod o'r nefoedd, be mae hwnna'n golygu fod y Duw oedd yn anweledig, nawr yn weledig i ni. Da ni'n gallu gweld a profi Duw wrth gyfarfod Iesu Grist. Dyna yw'r allwedd i ailenedigaeth. Cael profiad o'r Duw anweledig sydd wedi dod yn weledig yn
Iesu. A wedyn mae'r hanes yn gorffen, bydd pawb sy'n credu yno fi yn cael bywyd tragwyddol. So, da ni wedi cael y profiad yma o ail-enedigaeth neu ail-enedigaeth. Da ni yn cael profiad mwy a mwy sy'n mynd i roi bywyd tragwyddol i ni. Bywyd sydd yn para am byth. Bywyd fydd yn para ymlaen i'r ddeiar a'r nefoedd newydd. Nawr bydd y ddeiar newydd a'r nefoedd newydd felly yn llawn pobl a stori wahanol ynglyn â cyfarfod yr un person. Dwi'n siŵr os ydych chi wedi cael, pan ydych chi'n ffeindio allan bod ganddoch chi ffrind yn gyffredin efo rhywun, ond bod chi ddim yn gwybod hynna'n flaenorol, wedyn beth ydych chi'n neud yn syth ben ydy rhannu storis am y person yna. A falle bod nhw'n storis gwahanol, chybod, achos falle bod chi'n adnabod y person drwy eich gwaith, ond bod y person arall yn adnabod y person drwy bod nhw'n perthyn neu rhywbeth. So mae gennych chi storis gwahanol, ond maen nhw'n storis gwahanol am yr un person. A'r person yna ydy'r peth canolog. A fydd y ddeiar newydd a'r nefoedd newydd yr un peth. Bydd ganddo ni gyd storis wahanol i rannu, ond am cyfarfod yr un person. Ac felly, os ydy'r eglwys fod yn ragflas o'r nefoedd, dyle'r eglwys hefyd fod yn le saff i ni rannu storis gwahanol ynglyn â cyfarfod yr un person, sef Iesu. Dwi ddim eisiau pwyso ar bobl i gael yr union rhywun profiadau a fi. Falle wrth rannu rai o fy storis i bore yma, bod rhai o'n chi'n gallu relatio i rai o fy storis i, ond dwi'n eisiau chi gael fy mhrofiadau i. Dwi eisiau chi gael profiad o'r Crist sydd wedi fachub i. Dwi'n eisiau chi gael yr un storis ynglyn â cyfarfod Iesu a fi. Dwi eisiau chi gael stori sydd yn wir i chi. Dwi eisiau gwybod, dwi eisiau clywed rhywbryd. Falle dros goffi, neu dros yr wythnosau nesaf. Dwi eisiau clywed storis am lle dych chi wedi cyfarfod Iesu. Dwi eisiau clywed storis am bobl yn cael ei aileni am y tro cyntaf. A dwi eisiau clywed storis hefyd am bobl yn cael ei aileni. A sut da ni gyda'n gilydd yn tyfu fel disgyblion Iesu. Gai wahodd chi godi ar eich traed, a newn ni wahodd yr ysbryd glân i gyffwrdd pob un ohono ni bore yma. O Dduw Dad, i ni yn diolch bod y Duw anweledig wedi dod yn weledig yn Iesu, a fod Iesu isio yn cyfarfod ni. Ysbryd glân, i ni'n diolch am y ffordd i ti wedi aileni pobl am y tro cyntaf, a sut wyt ti'n parhau i wneud gwaith y mywyd pobl ac yn aileni hefyd. O Dduw Dad, maddau ni am yr adegau hynny lle da ni wedi bod yn llawn o ysbryd y Pharisead yn hytrach nag ysbryd Crist. O Dduw Dad, i ni'n gofyn i ti roi maddeuant i ni am hynny ac i'n aileni ni yn llawn mewn i'r bywyd newydd efo ti. O Dduw Dad, rho ras i ni wrth i ni ddysgu oddi wrth yn gilydd ac wrth i ni glywed profiadau am Iesu sydd efallai'n wahanol i'n profiadau ni. O Dduw Dad, rho ddirnadaeth y doethineb i ni weld beth o'n profiadau ni sydd o Iesu a pa rai sydd o lefydd eraill. O Dduw Dad, rho syched yno ni gael yn aileni am y tro cyntaf falle bore yma. A rho syched hefyd i bobl sydd yn edrych nôl ar y profiad cyntaf, ond sydd falle'n sychedu bore yma i gael profiad dyfnach ohono ti a cael ei aileni. O Dduw Dad, gwnaed ni yn eglwys
sydd â Iesu yn y canol. Gnad ni'n eglwys le mae pobl yn rhannu storis am gael ei ailenni a cyfarfod Iesu sy'n maddau pechodau, Iesu sy'n derbyn ni fel i ni, ond Iesu sy'n gwneud ni yn bobl newydd. Amen. Wel, dyn ni wedi cael her bore yma i ni holi'n hunain. Dyn ni wedi cael her a gwahoddiad i ni droi at Iesu. A wrth ni droi at fe, dewch i ni gofio me medru newid. Me medru newid pob sefyllfa. Felly dewch i ni ganu ffaith bod e'n gwneud beddau mewn i erddi. Chwiliais drwy'r byd, doedd ddim byd yn bodloni, canmoliaeth dys, trysorau byd, mae'r cwbl mor wan, yn y cyffyrddais fi. Iachau fy nwyddau dymio, roi gobaith a chan, roi nghalon a dan, drwydd gariad di. O does dim byd sy'n well na wyt ti, na does dim byd sy'n well na wyt ti, a doedd dim byd sy'n well na wyt ti. Sgen i ddim o dangos fy ngwendid a methiannau i gyd a weli yn glir, ond ti'n dal i mi ffrind, achos Duw y mynyddoedd ydy Duw y dyfranoedd. Does dim un man all trigaredd a gras mwynhadw yn saff. O does dim byd sy'n well na wyt ti, na does dim byd sy'n well na wyt ti, ac oedd dim byd sy'n well na wyt ti. O does dim byd. O does dim byd sy'n well na wyt ti, na does dim byd sy'n well na wyt ti, ac oedd dim byd sy'n well na wyt ti. Troi nawr yn ddawnsio
does dim byd sy'n well nag wyt ti arglwydd, dim byd sy'n well nag wyt ti.